Sonsi niphai 7 Thangthang achiklo 2024 arni APHLC asong atum pen keng pen kedamtang arni pen kachesongpon keche kebe voter list ingthan nangji pusi chesongpon bom vangbomsi pini dak lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Dadhora PS keparlo Dipluso ahavar along an APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen alangli ri sangho atum pen kepaledam. Lapen Dipluso arat atum pen kaningjepon ke nelitum Dipluso atoknai along APHLC asong atum pen nangkahumri apot ning aklong pen choropiklo pusi pherangke atum karju ahut nangchethandun. Lapen Angtong Ingti Kathar pen sitame Dipluso arat aphan aning pathetekang. To tangte alanglitum pen kaningjepon alam le arjuthunang. News Desk Report, Karbi Anglong 24x7 News. Si non kevangji labangso abangke nelitum dak Dipluso area sitame nelitum kaike ke nelitum pen pini henang nelitum labangso APHLC a-meeting abangke nelitum pini henang nelitum nangchetong chenglo. Sitame alangtum pen mesen alam karjulong apot ning arong parpiklo. Lapen non kevangji lang an abangke nelitum la pini nangchetongdun akorte lapen angjir atum an tame nelitum la alangtum kachesong ke ahokpet pu chinilo pusi nelitum pini pen abangke nelitum ahokpet pensi ladak APHLC along cherapdunpo, kamjam tame ladak keja atum dolo, ladak keja atum alongsi nelitum tame dodunpo lapen cherapdunpo. Lasi non kevang nang an tame lasonsi nelitum klemdunpo lapen alangtum aphan tame choro parpiklo, la-an khelo pen ason akam kevang pen nelitum aphan dok anu kopi pen an khelo pen kevang pen nelitum ladak kave area kesar atum pen, sarpi sarpo atum pen nelitum labangso along bak alam chethanlong apot choro parpiklo. Lasi nelitum thang pidun ves tame laso alam karjulongpo nelitum ba, non ke dak nangchetongdun an abangke ning sitame chelarlelo pusi ning thelo neli. Non pen apara abangke nelitum la APHLC alongsi dothippo pusi. Acha, la non labangke non kevangji abangke la non MP election abangke nelitum la APHLC alongsi nelitum cherapdunpo. Athema nelitum dhusi angbong pen nelitum asar Angtong Ingti thanlo. Je pen dak inut kebani akorte atum ta arjudunlo, labangso AB dokokji pulo, sitame pini ingko laso alam tame klardak pen arjulonglo, ning aronglo, rong asor tame aphrang lasosi ning bilo, sitame pini clear vision longlo laso alam pen apot. Lasi nelitum abangke, non abangke, nelitum abangke dothippo. Lasi nelitum abangke, lagile non abangke la, mane laso poisa pharo pho, mane labangso ere hor bong laso abangke, nelitum abangke non abangke kroikrelo. Ante nanglitum ladak Dipluso ahavar along BJP sorkar penang kachari ani dinglo, ante nanglitum arong aphan pipi kachingthur asai nangvanpilo nanglitum? Laso kachingthur abangke neli long-o ta pudamde, ba longle pinlang pu ta pudamde, lake kadokave rat atum ta chini, ladak Dipluso along ko-ansi kedevelop ma, kedevelop le ma, tovar pen chenglok, lang pen chenglok, sitame kopisi ladak do ma lake neli thanthedet tame rat atum chini. Ladak kedevelop, develop le abangke neli ningjelo. Je pipe pusitame rat chinilo. Ban ingko pilo-olo pusitame dak develop-olo tame rat atum chinilo. Neli lamthe la-an la BJP sorkar. Oh, nangli men chethan ik tha. Neli men lake Brasing Singnar.